Ebaafee mi akɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, wɔna wiemɔ fioo ni wɔbaawie. Wɔ klɛŋklɛŋ wɔbaatsɛ wɔyoomo lɛ ekome koni ekɛ wɔ ana sɔlemɔ, kɛ wɔgbe naa, wɔtsa wɔwiemɔ nɔ. Wɔ Auntie Disu, akɛ wɔ asɔle. Otashi. Okay, Nii Adjei. Hegbɛtsɛ kɛ hewalɛtsɛ, wɔda bo shi. Hegbɛtsɛ kɛ mɔbɔnalɔtsɛ, wɔda bo shi. Ejaakɛ bo oha wɔtsumɔ hiɛkalɔ leebi nɛɛ. Jeee jalɛ ni wɔja, jeee wɔyi fɔ naa. Shi oduromɔ kɛ omɔbɔnalɛ sɔŋŋ naa. Leebi nɛɛ, Yehowa, wɔdamɔ bo amɔ nɛɛ, jeee nashitamɔ kɛkɛ ni Yehowa. Shi Yehowa, bo ole hetoo. Hewɔ ni wɔtara shi. Ni bo pɛ wɔmiibi akɛ osumɔ naa aba mli. Bo pɛ obata sɛi nɛɛ mli, Yehowa. Ni bo pɛ owie wɔsane nɛɛ oha wɔ. Maŋtsɛmɛi a-Maŋtsɛ, wɔmiitu susumai fɛɛ ni yɔɔ biɛ wɔ dɛŋ leebi nɛɛ. Ejaakɛ bo oha ni amɛtsɔmɔ hiɛkalɔi. Kɛ shidaa ko yɛ wɔkɛha bo pɛ. Kristo, wɔda bo shi yɛ kpee ni wɔkpe nɛɛ he. Wɔkɛɛ obata mli ni obafee maŋtsɛ yɛ mli. Nɔ fɛɛ nɔ ni wɔbaawie yɛ biɛ, efee omanye kɛwo bo Tsɛ kɛ ogbɛi hiɛnyam. Enɛ wɔbi bo yɛ Tsɛ kɛ Bi kɛ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ gbɛi amli. Amen. Amen. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, nyɛjɛ fɛɛ. Ŋmɛnɛ kɛ nyɛbaana wɔ yɛ shia nɛɛ, shia nɛɛ atsɛɔ biɛ Naa Atswei Ŋkpɛnɛnɔ We, ni ji Ga Manyɛ, Ga Manyɛ sɛi shia, Ga State fɛɛ manyɛ sɛi shia. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ tsɛmɔ ni wɔtsɛ adafitswalɔi fɛɛ yɛ biɛ nɛɛ, wɔtsɛ nyɛ nɔ ko krɛdɛɛ oo. Nɔ ni wɔtsɛ nyɛ pɛ ji, nɔ ko enyɔ wɔyi gbɛ mli, ni ji wɔmanyɛ Naa Dede Omaedru, etee baatsemɔ, hiɛmɛiji lɛ eŋɔ. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, tsɛmɛi aha ni wɔna wɔle akɛ yara be lɛ eshɛ kɛjɛ Ga Traditional Council akɛ kusum shia ji biɛ nɛɛ, wɔ klɛŋklɛŋ ji mɛi ni sa ni wɔfã wɔgbɛi amli ni ana akɛ yara be lɛ eshɛ. Wɔ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ ni wɔtsɛ nyɛ biɛ, wɔmiitao ni Ga Tɛte kɛ Tɛtɛ, Dede kɛ Kɔkɔ fɛɛ ana ale akɛ be ni ato kɛha Naa Dede Omaedru ni ji etɛ yara be lɛ eshɛ. Ebaafee mi akɛ tsɛmɛi amɛkɛ adafitswaa kɛ nibii ewo kpaji anɔ. Shi ŋmɛnɛ ni efee shia wulu ni wɔyɔɔ shia mli lɛ, wɔ hu wɔshia bii lɛ wɔbaafã wɔgbɛi amli ni wɔha ni mɔ fɛɛ mɔ ana ale akɛ shi wɔyoomo lɛ yara tsɛmɛi amɛwo nɔ. Wɔ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ ni wɔtsɛ nɛɛ, enɛɛmɛi ji nɔ ko okadi tridii ni wɔtsɛ nyɛ, ni wɔtaoɔ ni mɔ fɛɛ mɔ anu akɛ tsɛmɛi be ni amɛto kɛha yara be lɛ, be lɛ eshɛ. Wɔ adafitswalɔi, tsɛmɛi ni wɔtsɛ nyɛ biɛ ŋmɛnɛ, wɔwiemɔ kuku ni wɔyɔɔ kɛha nyɛ fɛɛ, nyɛna nyɛle akɛ shi Naa Dede Omaedru ni ji etɛ eyara tsɛmɛi amɛwo nɔ kɛ sɛi shia bii lɛ fɛɛ. Mɛi komɛi wie akɛ wɔsɛi shia bii lɛ, wɔjie wɔhe yara, wɔjieko wɔhe, wɔyɛ yara. Gbɛjianɔtoo ni sa ni wɔna, ni wɔle, ni wɔkɛwo yara nɔ, tsɛmɛi ani eshɛ wɔdɛŋ. Wɔkusum ni wɔyɔɔ feemɔ yɛ shia nɛɛ ŋwɛi, wɔfee. Wɔfee wɔkusum lɛ fɛɛ, wɔ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, kɛji nyɛbaanu wɔhe lɛ, wɔmiitao ni mɔ fɛɛ mɔ ana ale akɛ shi yara be lɛ ni tsɛmɛi to yɛ Traditional Council lɛ, be lɛ eshɛ. Wɔwiemɔ kuku ni wɔyɔɔ kɛha nyɛ nɛ. Nyɛmɛi lɛ hu yɛ, kɛ mɔ ko yɛ nɔ ko wiemɔ, nyɛmɛi nyɛbi mi asaji, abaawie. Shi wɔshitaramɔ nɛɛ, klɛŋklɛŋ shi kwɛ esa ni magbala wɔmli shitaramɔ nɛɛ atsɔɔ nyɛ ni efee faŋŋ. Kɛ nyɛbaana minijurɔ gbɛ, wɔyoomo lɛ kome ta biɛ, atsɛɔ lɛ Auntie Abia, Atsɛmbia, efata wɔyoomeji onukpai yɛ shia nɛɛ. Ni mi mɔ ni yɔɔ ŋwɛi, atsɛɔ mi Nii Otu. Mifata onukpai yɛ shia nɛɛ. Mɔ ni tsa minijurɔ lɛ ji Ga Manyɛ esɛitsɛ, ni ji yɛ Ga State lɛ, Ga Manyɛ sɛi fɛɛ etsɛ ta shi. Egbɛi ni akɛtsɛɔ lɛ ji Nii Tɛte Ashong. Shi sɛi gbɛi ni akɛwo lɛ ji Nii Adjei ni ji enyɔ, ni ji Ga Manyɛ sɛitsɛ. Enɔtsamɔ ŋwɛi, wɔnyɛmi nuu kome yɛ jɛi, lɛ hu atsɛɔ lɛ Nana Ajima. Lɛ hu shia nɛɛ onukpa ji lɛ, lɛ hu eye numɔ yɛ Apam. Kɛ nyɛkwɛ mɔ ni sɔle lɛ hu lɛ, wɔnyɛmi nuu kome, lɛ hu atsɛɔ lɛ Nii Adjei, lɛ hu shia nɛɛ mli eyɔɔ. Mɔ ni tsɛ nɔ lɛ hu lɛ, lɛ hu atsɛɔ lɛ Adjei nɔŋŋ, shia nɛɛ mli eyɔɔ. Adjei po tsɔɔ nyɛ akɛ shi gbɛi ni wɔtsɛ klɛŋklɛŋ tsɔɔ nyɛ akɛ Naa Atswei, wɔ Teshie bii ji wɔ. Ni ji wɔ, nyɛkwɛ Naa Atswei, Teshie bii ji wɔ. Wɔ gbɛi ni nyɛna, nyɛna akɛ shi shikwɛɛlɔi bii yɛ mli. Wɔwiemɔ kuku ni wɔyɔɔ kɛha adafitswalɔi fɛɛ ni amɛna amɛle. Wɔyoomeji fɛɛ ni yɔɔ biɛ, wɔnyɛŋ wɔtsɛ mɔ fɛɛ mɔ gbɛi. Shi wɔ fɛɛ wɔsusu he, wɔkɛ Traditional Council bii fɛɛ susu he akɛ lɛɛlɛŋ wɔyoomo lɛ etee baatsemɔ eba. Wɔ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, wɔkɛ amɛ fɛɛ tsa yaa koni awo yara. Wɔwiemɔ fioo ni wɔyɔɔ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Amen. Bɛ sɔ ma kɛ shi, kɛ afɔ asala ni oku oku, eje no bɛ gu ti. Ni mibi nuu lɛ, enyɛ ewie pɛ. Bɛ esa akɛ mitsɛ ni ji Ga Manyɛ esɛitsɛ. Nɔ ni hewɔ ni mawie lɛ, kwɛmɔ wiemɔ fɛɛ wiemɔ ni awieɔ, miiwie ko eko dã. Shi ŋmɛnɛ lɛ esa akɛ mawie akɛ, ŋmɛnɛ ni mina akɛ wɔyara, ebe eshɛ. Wɔ council lɛ ni yɔɔ jɛi, wɔkɛ amɛ feɔ nɔ fɛɛ nɔ, te be ni yoomo lɛ jɛ ni eba, eja ablotsiri ni eba, ni eba biɛ kɛ nibii fɛɛ, wɔkɛ lɛ, wɔkɛ amɛ feɔ nɔ fɛɛ nɔ, ni Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ. Jeee wɔyiŋtoo naa ji Nyɔŋmɔ yiŋtoo naa. Shi nɔ ni wɔsumɔɔ, jeee nɔ ni Nyɔŋmɔ sumɔɔ. Hewɔ Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ yiŋtoo naa eba mli. Ni ebaŋɔ wɔnyɛ, wɔwe manyɛ. Etee ebatsemɔ, lɛ diɛŋtsɛ eku esɛɛ eba dɔŋŋ. Jeee wɔyiŋtoo naa, jeee ni wɔyiŋtoo naa. Ato be aahu. Efee makɛɛ, on the 15th kɛyaa, awo gbonyo. Kɛya yara eshikamɔ, kɛ yara enɔ fɛɛ nɔ. Kpee fɛɛ kpee ni akpeɔ, wɔkɛ council lɛ kpeɔ. Ni ato gbɛjianɔtoo fɛɛ, jeee ŋmɛnɛ, kɛ be ni aje shishi lɛ, ato gbɛjianɔtoo fɛɛ. Akɛ nakai otsi lɛ mli, 25th, 26th, 27th, 28th lɛ, yoomo lɛ, abaafu lɛ. Hewɔ wɔ lɛ ni wɔyɔɔ sɛi shia nɛɛ, ni wɔdamɔ sɛi shia nɛɛ mli lɛ, wɔkɛ mɔ fɛɛ mɔ, kɛ weku maŋbii fɛɛ, kɛ Tɛte, kɛ Tɛtɛ, kɛ Dede, kɛ Kɔkɔkɔ fɛɛ ana ale akɛ yara, bɔ ni council lɛ kɛɛ, nakai pɛpɛɛpɛ, etsake koko. Bɛ fɛɛ makɛɛ nɔ ni yɔɔ mli pɛ ji, nyɛmɛi nyɛbaa fɛɛ, miiha nyɛ fɛɛ nyɛna, ni nyɛle, kɛ mɛi ni le, kɛ mɛi ni ale fɛɛ akɛ yara, wɔpia council lɛ, abaafee. Hewɔ wɔyɛ mli pɛɛ diɛŋtsɛ, nyɛtsɔɔ omanye aba ni. Mawie fioo. Fioo fioo kɛshi nɔ ni gbla sɛitsɛ ewie nɔ. Wɔfɛɛ wɔle akɛ yara fee shi. Shi titri wɔda council lɛ shi. Wɔda onukpai, planning committee lɛ, ni awo amɛ ni amɛkɔ yara nɔ. Wɔda amɛ fɛɛ shi. Eji amɛ onukpa, ni amɛ tsitɔ, ni kã amɛnaa. Ebɔ mɔdɛŋ ni amɛtsu nii waa. Okwɛ bɔ ni amɛsa council lɛ. Efee fɛfɛo. Enɛ tsɔɔ akɛ Ga wɔya wɔhiɛ. Be ni ato akɛ shi shɔku fɛɛ aŋa. Mɛi akɛɛ kɛjɛ 26 kɛyata 29. Ni atsake akɛ 28, ni ji Saturday. Shɔku fɛɛ baaŋa yɛ Ga. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ mama red afee shɔku naa. Etsɔɔ akɛ wɔyɛ yara. Mɔ fɛɛ mɔ, oniimɔ kɛ onifeemɔ atsɔɔ akɛ wɔyɛ yara. Gamɛi fɛɛ wɔkɛ wɔkɔŋ awo yara shishi. Koni wɔna akɛ shi nɔ, enɔ wɔhiɛ. Afee diŋŋ kɛ gbɛjianɔtoo fɛɛ ni council lɛ to lɛ, wɔye nɔ pɛpɛɛpɛ. Koni wɔ fɛɛ wɔkwɛ, koni yara afee lɛ bɔ ni sa. Wɔkɛ wɔmanye. Tswa, wɔmanye. Evalɛ, adafitɔlɔ yɛ sanebimɔ enyɔ aloo etɛ ko koni wɔna tsɛmɛi. Atsɛɔ mi Claude, mijɛ TV Africa. Ofainɛ, kɛ obaanu, sometimes onu ekpaa nɔ, ni akɛɛ akɛ gbonyo etee, wɔyara baa nɔ, ashi ato kɛ nibii. Ani wɔkwɛ akɛ shi yara, nɔ fɛɛ nɔ baaka shi diŋŋ, aloo te baaya lɛ tɛŋŋ? Adɔŋ, kɛ osane nɔ. Wɔsɛɛ shia biɛ, wɔle akɛ atsi yara kɛ. Wɔkɛ council lɛ tsuɔ nii, ni amɛji tsɛ. Wɔ nɔ fɛɛ nɔ ni amɛkɛɔ wɔ, no ji nɔ ni wɔye. Akɛ yara ji. Wɔ ni ko ni ko ga le nɔ ni biɛ, wɔsɛɛ shia biɛ, wɔle akɛ yara yɛ. Ni tsi abɛ ka mi council lɛ, ni biɛ, amɛkɛɛ shi wɔ ni wɔye yara eba. Ofainɛ, jeee akɛ shi nɔ ko ni akɛ gbonyo eto ni ekolɛ, council lɛ diɛŋtsɛ ni amɛwo amɛfee amɛ nɔ ko. Mitao ni ogbala mli koni mabi anɔ shi jogbaŋŋ akɛ shi yara nɔ ko ni gbonyo jeee ni akɛto aloo akɛto. Yoo. Jɛmɛ mitao majie naa fioo. Koni osane lɛ, ole koni osane lɛ eko. Gbɛjianɔtoo ni council lɛ kɛ onukpai kɛŋmɛ shi akɛ amɛbaafee yara. No ji nɔ ni wɔle. Nɔ fɛɛ nɔ ni eshwɛ, eyɛ onukpai kɛ council lɛ. Gbonyo, jeee gbonyo. No lɛ eyɛ onukpai kɛ tsɛmɛi. No lɛ wɔle jɛmɛ eko. Shi wɔ gbɛjianɔtoo ni akɛŋmɛ shi kɛ nɔ ni akɛɛ wɔ ni abaafee kɛha yara. No nɔ wɔnyɛ ni no ji nɔ ni wɔkɛtsuɔ nii. Yoo, ofainɛ, miyɛ sane kome nɔ, migbɛi ji Nii Kwansa. Mijɛ Blema TV. Ni sɛitsɛ yɛ biɛ, mikɛbaadamɔ lɛ koni eha ni maŋbii ale. Wɔnu yɛ plama nɔ akɛ shi kusum ko yɛ ni abaatsu sɛi. Ni nɛkɛ kusum nɛɛ, wɔnyɛmimɛi Faasɛi bii yɛ, bii yɛ kpa akɛ shi amɛsa ni amɛtsu nakai kusum nɛɛ. Ni ofee tsɛ, sɛitsɛ, ni oyɛ biɛ nɛɛ. Mitsɛ, ani maŋbii anu nakai kusum shishi, kɛ mɛi ni sa ni amɛtsu nakai kusum. Agoo tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Kɛ tɔ makɛɛ, nɔ ni yɔɔ mli pɛ ji, kɛ Kɛ atsu sɛi ekusum lɛ, mi kɛ wɔyoo pɛ ji mɔ ni tsuɔ sɛi. Hewɔ nyɛfaa nyɛ kusum ni esa akɛ afee. Dani awo manyɛ fɛɛ ko lɛ, wɔfee fɛɛ, nyɛtsɔɔ manyɛ aba. Yao. Ofainɛ, yɛ misanebimɔ nɔ jamɔ. Ani shia nɛɛ pɛ tsuɔ sɛi kusum, aloo Faasɛbii lɛ, amɛtsuɔ sɛi kusum? Ofainɛ, shia fɛɛ shia ni sɛi yɔɔ, sɛitsɛ, nɛkɛ wɔyoo lɛ, amɛfeɔ sɛi kusum. Shi jeee Faasɛbii lɛ. Ofainɛ, shia fɛɛ shia, he ni sɛi yɔɔ fɛɛ, sɛitsɛ kɛ wɔyoo lɛ, amɛfeɔ sɛi kusum. Otsɔɔ manyɛ aba. Faasɛbii lɛ claim akɛ shi amɛyɛ kusum ni amɛfeɔ amɛsɛi. Ni sɛitsɛ biɛ nɔ a, mitsi nakai question lɛ. Koni. Ofainɛ, mibawie nɔ ko yɛ sɛi. Sɛi ni yɔɔ biɛ, mi kɛ Ga Manyɛ kɛ Saa Abia, wɔ pɛ wɔyɔɔ sɛi. Ni manyɛ ni yaa eshi sɛi, eji sɛi. Hewɔ efeɔ mi, efeɔ mi diɛŋtsɛ mikusum. Dani lɛ kusum ni efeɔ, mifeɔ ha. Mɔ ko mɔ ko bɛ ni kɛ wɔ yaa sɛitsu lɛ. Wɔyɛ tɛ nɛɛ pɛ, wɔyɔɔ sɛitsu lɛ. Hewɔ nɔ ni yɔɔ Dodowa Ko lɛ, no kɔ nyɛ. Nyɛtsɔɔ manyɛ aba. Esa akɛ bɛ, ala kuta bɛ, wɔkɛ wɔsanebimɔ baawa biɛ. Koni kɛ tsɛ nɛɛ yɛ, nɔ ko ni aba. Agoo tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Efee wa akɛ Ga Manyɛ sɛitsɛ ko shi. Yɛ Naa Tswɛ, Naa Tswɛ. Mi, minana Kasoa. Ni enyɛmi Kɔbla Ashong, ni ji Ga Aflaŋaa tsɛ. Enana Kasoa ji mi. Hewɔ mi lɛ, atsɛɔ mi gbɛi Nii Tɛte Ashong. Shi misɛɛ gbɛi ji Nii Adjei. Ni Aflaŋaa tsɛ, ni atsɛɔ lɛ Kɔbla Ashong, Kɔbla Ashong. Egbɛi ji Nii Adjei Ashong. Ni Ga Manyɛ Akua, Naa Tswɛ, lɛ esɛɛ gbɛi ji Manyɛ Akua. Lɛ kɛ King Tackie Tawiah tee ta. Akɛ King Tackie Tawiah the first, Manyɛ Akua the first. Hewɔ nyɛtswa omanye aba. Klɛŋklɛŋ, wɔkɛ shidaa baaha weku maŋbii fɛɛ ni bakpe shi. Adafitswalɔi fɛɛ lɛ hu ni afɔ mli ni eba, wɔkɛ shidaa baaha nyɛ. Nɔ ni ji etɛ hu lɛ, wɔkɛ shidaa ha Ga Traditional Council yɛ nitsumɔ kpakpai fɛɛ ni amɛtsu aha wɔ yɛ wɔyara nɛɛ mli. Wɔ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ ni wɔta shi yɛ biɛ, shidaa ji nɔ ni wɔkɛha nyɛ. Ejaakɛ wɔfɔ nyɛ nɔ ni yɛ, nyɛba, nyɛyiwaladɔŋŋ.